norok sawi daman MLA মন্ত্রী rok busuk beton man tei tamo facility rijak norok khana kangkai molang sawanang baksa sawo bongni rang beton tongo lakh kaisa rok ni 1.5 lakh rok ni haisi hingpano jong tebo kaham kai saimalaya tamo busuk man tini norok nai tongdi jong tini MLA মন্ত্রী rok mas kaisa wono busuk rang rijak tei tamo beton ni logo tamo facility rok manthok aborno tobo phano aborno sana sakang kisisa ka khlaina di khanai kisisa khanaina halayana MLA rok bongni beton ni karibo logiwo gari mano beraina bagai rang rijago phone bai kok sana bagai bo phone ni rang bai mane aboni bo rang rijago nograi beraina phaitai bono cha pani rinani aboni bagai bo bongni extra rang rijago rang habo tei bai thangni rang sobai nograi nai kola nangya hingka bor hingka abono sung bebak rang busukman sini Tripura ni chief minister bini beton simi tongo 53,630 টাকা tongo hingka deputy chief minister ni khai tongo 52,630 টাকা minister rok mano montri rok ta 51,780 টাকা khai speaker mano 51,780 leader of opposition bo government chief whip deputy aborok khai 51,780 kemi mano tei deputy speaker mano 50,510 টাকা khai mano tei MLA rok hingka busukman 48,420 টাকা abo khai beton simi abono karibo tongo extra manphiro chief minister mano 6,832 টাকা deputy CM mano deputy CM ni simi jenggai deputy speaker jora MLA rok ngoi borok busukman 5,704 টাকা khai mano abono karibo hachengko ang samani nograi berina phaikai bini office go hapka hingkai aboni bagai bo rang borong naikol di borno cha pani rina nangnai abo khaihini sarkar extra refiro mas kaisa wono talsa wono bongni abon bagai extra rang habo chief minister ni bagai abo habo 7,000 টাকা khan mano tei deputy CM mano 6,000 tei rok hingkai jotono 5,000 khlaiui mano aboni tei kaisa hingkai conveyance allowance jongbo borok ba arok thana nango bereni nango gari gura ni nango ebong gari rong bagi simi no montri koro chief minister simi chengui MLA rok no bat khai ta speaker jora borok 4,310 টাকা rok mano mungni jini gari MLA rok manphiro abono karibo dia tongo tabok amseo phaiye singbai kok sapai mani amseni borok bai kok sapai mani malai phemani abo haino erangya aboni bo bungni khai rang tongo jesa hakchalo phai aboni asungno kobang mano mile kaisa thanghangai no 24 টাকা hingkai aboni naiye hakchal thanggai salono busuk rok kalaino 24 je hakchalo thongasno aboni rang kobang nai haiko office laisono nangnai chakri khaini rok laisu bole abo haino borok office go thangni je jaga pan thangka aboni bo rang mano borok khai mal kaisa on busuk manai 24 টাকা kha mal kaisa ori bo jago abono karibo salo haino meeting khaimani bangka samung khaimani hinino buni office rajyo tongmani simino samung khaimani office lai sumani abo simino salo 700 টাকা kai tongnai tomung hasteni phataro kubun jaga thangkanga bo khai salono 900 টাকা kai man tongnai abo simino maso 27,000 rok phayo bongni engkate kaisa tabuk beraini musongkha montri MLA khai hinto lokoni bagai sima samung khai tongmo laglei borok bo beraimo nangnai thanga nangnai aro oro nangnai engke beraini musongkhai berai nokni borok logi bo tlangai thani aboni bagai bo ang first class AC VIP aroni bagai simi free rang nangya aboni bagai beraidi flight bai thani train bai thangdi aboni bagai rang nangya tei kaisa tongo nini je jagani kaplai ngoi phayo je jaga boot basao je amsayo aboni bagai simino maso 11,940 টাকা mano bonero habo jotoni account no chief minister ni simi chenggi MLA montri jotoni arani 11,940 টাকা habo nini je jaga amsaini basamani bagai tei kaisa mano nini office khata kolom rok paidi table rok sabkai toni di amani kaham khaidi je nangmani khata kolom boy je sapana nangkha aboni bagai bo borok khai boni bagai rang tongnai busuk postal allowance nei aboni bagai mannai 3,940 টাকা 4,000 kata tei
te keha tongo office khlaimani aboni keito tongono abon bade phano phone bai kok sao tak to phone ni jora মাসে কক সামাজে বছর পাইথাং 300 টাকা মা দাও 400 টাকা রাং দাই जों কক মাসাও 300 दाबो नि जरा तो फोन बे मोसे कक सानानि ओंखाय मासे रां नां फायो आबोनि बाइगे बरनो रां रिखा टेलीफोन बे कक सादि नै मास का सोन बंनि बोसो हाब फोन बे कक साना बागै 6740 टाका रिजागौ फोन बे कक साना बागै सिमिनो ककला साबायनासो आबो बाय कक साबायला 6000 फोन बाय कक साना सिमिनो 6740 टाका tei kwatara tongmani सरकारनि kwata rijago MLA hostel ni tongo arano montri tongo chief minister ni alada bangla tongo a kwatara tongmani bagai aboni borang tongo bosak 4302 টাকা khai सरकारनि kwatara tongo haipana aboni badebo bongni extra rang habo 4302 টাকা khai tei kaisa salsapano MLA kha montri kha yakari dikha khailia nei norok nukhana gobangma hangnai bisirogo gobangma MLA montri rok yakari ribe mani borok MLA montri yakari rifano bongni rangmaya atiya bongni pension tongo borok MLA montri yakari rifano 34000 30000 slaibo gobang bongni beton tongo beton habui tongo abo MLA pension montri pension ni engkai tei tongo chief minister kasam bini bagai bo extra rang tongo tabo MLA montri bai bini jagolo bo sak naijana bagai aboni bagai rang abon bagai rang khoksa nangya abon bagai sarkar abo bo te kaisa ko kotor hingkai borok ani asuk hingkai tabo o jaga asuk kai naiglaikha nalaimani bosok phaigana beton simino lakh kaisa katatei joktorang miliboi lakh katatei sarkar mas talsawo na boni bagai lakh kaisa katatei herok sabayo abono karibo bosoro nini area no amsaino naidi je jagao bud basai pio arani bagai borok 2 crore khai rang mano te kaisa ke asuk boni rang habo rang manphano beton mani tongphano sarkar chakri khaina rokhai tax rina nangya sarkar chakri khaina rongkai tax rina nango sarkar no tasa phiaba MLA montri rok hingkai boni tax khokchapano nangya borok jesek aji beton manphano aboni tax khoksa borok hingkai MLA montri rok ni beton te bongni facility rok ta